Õhtusse algus ja õhtusaade alustab. Tere õhtus, tead sõbrad, meie saate avakülaliseks on üks armunud paar. Üks neist on moetöösturite võsuke, Kauri Grand. Ja teine tema abikaasa, kes on ühtlasi kahekordse olümpiavõitja Erika Salume, tütar Shanti. Nad on äärmiselt elujaatavad ja positiivse ellusuhtumisega, mis tõttu ei ole neil mitte mingisugune probleem tänast saadet alustada ühe kuuma salsa tantsuga. Kauri ja Shanti, lava on teie. Ei ole küll ükski inimene veel meil täna või mis meil täna üldse saatesse kunagi tulnud. Tere Kauri, tere Shanti, astuge julgelt meil siia stuudiosse diivani peale, istuge podcastet. Tere kallikesed. Tere Robert, tere Jüri. No kuulge, väga ilus tants ja tegelikult võib öelda, et salsa ei ole teie puhul üldse mitte ju juhuslik tants. Võib isegi öelda, et te tantsisite ennast suhtesse just salsaga. Tegelikult küll jah, et kui kokku saime, oli meil mõlemal väga raske aeg. Ja see tants oli selline asi, mida me iga päev rituaalselt tegime ja see väga ühendas meid ja see oli see esimene kord, kus me üldse avastasime, et meil on nagu klappe, et see tants nagu tuli. Üldse selline romantiline kirg üks teise vastu, sest me olime sõbrad ennem mõnda aega ja siis nagu Kauri pere poolt tuli see salsa välja, siis oli nagu proovige, nagu tantsige, sulle meeldib Shanti tantsida, miks mitte vaata. Ja proovisime ja siis hakkas tasapisi tulema ja siis midagi hakkas kõrma. No nii, no näha oli. See on nii kõvasti. Tegelikult on nii, et täna on äärmiselt tähtis päev. 25 aastat tagasi täna sündis siia ilma üks tore väike poiss, kelle nimeks sai vastupandamatu. Eh, Kauri! Kauri, sul on täna sünnipäev, palju õnne! 25. sünnipäev! Ega siis tühjade kätega siit ära mina. Meil on üks tagasihoidlik kingitus. Väga vanastele inimestele jagub seda šokolaadi. Selle me paneme raamime ära ja paneme niimoodi seina peale. Sööge sisu ära ja siis see pilt jätke nagu alles. Kuule, tänud mehed, tõesti väga kena. Ma eeldan, et see on esimene kord, kus sa oma sünnipäeva otse eetris tähistad. Tegelikult küll, aga see võiks muutuda traditsiooniks. Mulle täitsa meeldib. Ma naudin seda showd. See on see, kus minu see tuli läheb põleva. Absoluut, meie saates sa oled alati oodatud. Ma vaatan su kõrval, Shanti, mis sa oma kallimale tänase sünnipäeva puhul kinkisid? No, see kink on, ütleme niimoodi, oma moodi. Lausin ta muidugi hommikul üles, andsin koogi, aga noh, see selleks on. Ja siis mõtlesin, et kuule, ma lähen nüüd, teen ennast korda, värvin juuksed ära ja toon sul uue naise koju. Lõid ennast üles ühesõnaga. Jah. Väga hea kingitus. See armastus ja see kirg, mis alguses suhtes on, see tuleb ikka mõne aja tagant nagu uuesti välja tuua. Kuldsed sõnad. Mul oli väga hea meel selle kingitusele. Shanti on tõesti selline kolm aastat selline tõesti käsi südamel selline pühendunud ema. Ja mis saaks üle mehele parim sünnipäeva kingitus olla, kui ta naine tõesti saab oma selle sellise ise endaks, kus ta tõesti saab oma elu elada. Niimoodi, et lapsed lasta ajada ja ennast otsa. Aga see pole kaugeltki veel kõik. Tegelikult on sulle tehtud nüüd vist hiljuti, aga ma ei teagi täpselt või tänaseks päevaks üks veel eriti suur kingitus, mis on võibolla kingitus kogu su ülejäänud eluks, sellepärast, et su vanemad otsustasid sinu kanda jätta sinu pere äri. Kuule, jah, see on selline kaua aega juba küpsend, võibolla ma olen eeldanud seda, olnud pühendunud kogu selle brändiga juba täitsa lapsest peale. Ja täna see niimoodi arutasime, mis me siin saates võiks ägedat teha showd ja siis seal kuidagi tuli, et
et arutasime neid, et mis me nagu varem olen saanud sünnipäevaks. 13 aastaselt kinkisid nad mulle erootika massaaži raamatu. Oo, 13 aastaselt. 13 aastaselt, no see on see puberteedi eas vaata, peab harima ju. No varaku peab neid asju teadma. Siis 14 aastaselt vennad kinkisid mulle pakki kondoome ja noorem vend veel kinkis sellise purusta klaas ohu korral, seal oli see Noorem vend, kus juures. Noorem vanemast. Selles mõttes sina oled kõige noorem. Mina olen kõige noorem. Ja siis 15 aastaselt kinkisin mulle raamatu. Olla Armani. Mis oli selles mõttes väga... Et samal õhtul ma nägin seal raamatu peale oli nagu Armani midagi nagu kirjutas. Ja ma kuidugi tundsin, et ma kirjutan sinna Olla Kauri. Ja see oli jällegi selline väga tähtis moment enda jaoks. Mis nagu kuidagi otsustas ära. Et ühel hetkel sa hakkad seda pereasja ise ajama. Ja, ja. Ja siis kuidagi ja siis lõpus et ja siis selleks sünnipäevaks siis nii-öelda oma bränd ja nagu tegevjuhi positsioon ja selline. No jah, ma ei olnud üllatunud. See oli selline loomulik. See oli loomulik, et me oleme selle arutanud. Sulle kingite, kui sa 13 olid. Kui ma 13, ma arvan, et uued talve saapad. Kumpelti, jah. Kuule, aga üllatused pole veel lõppenud. Tegelikult meil on teile ette näetud üks video. Vaadake hoolikalt siin monitori pealt ja näete... Kuhu ma vaatan? Võite siit samast vaadata. Jah, paneme video käima. Tere õhtust Eestimaa, tere õhtust õhtu, siit Paradiisi saarelt, Phuketilt, Taimaalt, Palmidalt. Ja palju õnne sulle, Kauri. Kauri, palju õnne. Aga anna meile andeks, kullakene. Me tõesti ei kingi sulle sünnipäevaks kitarri, mida sa nii kaua, uut kitarri, mida sa nii kaua tahtsid. Aga kinkisime sulle terve firma koos. Terve firma. Kogu vastutuse ja tegevusega. Turu, Style House ja Anna palun andeks, aga selle kitarriraha sa pead ise teenima. Midagi, et elu on karm, peksab valusasti. Väga nõnnu. Ja vanemad on nüüd kaugel eemal, tuleb ise hakkama saada. Mis sa arvad, kui kaua läheb siis olates tänasest päevast tegevühine, kuni saad lõpuks nii palju raha kokku, et saad nüüd kitarri lubada? No, võtab aega, jah, ei ole need, mis kitarri valid vaata, et need kitarrid on ka kvaliteedi standardid. Kauri, sinu puhul see, et sa 25-aastaselt hakkad suurt äri juhtima, on seda võrd võibolla isegi ägedam, et sa tegelikult oma elujooksul ei ole ühtegi kooli lõpetanud. Sa aru, sul ei ole keskkooli diplomit, eks ole? Põhikool on. Põhikooli diplomit, okei. Kuidas sa siis tunned? On sul kõik need vajalikud oskused olemas, et ühte suurt äri juhtida? Tead, ma olen alati tunnud sellest alates, kus ma tulin koolis ära. Kus 16, no ütleme niimoodi, 10. klassis ma käisin kusil 3 kuud. Kuni ma sain aru, et tead, see ei ole minu jaoks. Ja ma sain aru, et võibolla ma pigem olen seal Richard Branson, Henry Ford, Chanel Armani, kellel ei ole olnud haridust ja ma kuidagi olen tunnud, et kui mul on inimesed vanemate kujul, kes on 15 aastat äri teinud, käinud põhjas, tipus, et kas mitte ei ole nemad kõige paremad, kellelt imiteerida, õppida, jälgida ja üldse vaadata, mis on sellise eduka inimese mõttemaailm. Ma olen pigem seda alati jälginud, et mul ei ole nagu eeskujusid, et ma olen mingi hetkel Tom Fordi, kui ma, noh, siis 16, ma vaatsin dokumentaale, siis Armani ja siis Ralph Lauren, et pigem vaat, mis sugune nende meeste nagu selline, kuidas mõtlevad ja seda pigem jälginud. No aga Shanti, ega sa ka väga palju Kaurist ei erine, sul on ka ju tegelikult... Põhikool, jah. Keskkool ja ülikool on justkui nagu tegemata, aga Kauri vanemad ei jõua sind ära kiita. Väga armastav ema ja lapsed käivad lasteaias ja kõik, mis sinna juurde käib, oled väga pühendunud seal perefirmas. Mis sinu amet seal siis on? No kuna mu kõige väiksem läks lasteaeda nüüd umbes 3 nädalat tagasi, mis tähendab, et tegelikult töö on minu jaoks natuke uus asi, ma ei ole väga pikalt käinud, aga selle ajaga väga kiiresti õpin eriti tegevjuhtiselt ja muidugi Kaurilt õpin, kuidas asjad nii-öelda behind the scenes käivad, sest et noh, väga tore saad promo nagu ees, et need võtavad mul mõõdud ja kõik see, aga mis töö seal tagapool käib just ja see on ka väga tähtis ja mulle just meeldibki nii-öelda tagapool olla, teha neid tehnilisi asju, tellida kangaid, vaadata, kuidas asjad kokku panna, noh, need äriklendid ja kõik see. Ja see tuleb mul täiesti kiiresti ja mul on lihtsalt nii hea meele, ma saan üldse
abiks olla ja pühenduda firmale ja teha midagi, mis on väärt midagi. Shanti, me ei saa ka küsimata jätta, sa oled ikkagi Eesti jaoks väga olulise inimese tütar, Erika Salumäe tütar. Kuidas sul endal praegu emaga suhted on? No emaga on suhted nii, et me otseselt ei suhtle, aga keegi ei pea kellegi peale viha. Kõik vabandused on öeldud ja mõlemad elame oma elu. Noh, mina olen ju ka nüüd täiskasvanud ja minu mõelest on see täiesti loogiline. Ja peasid, temaga on kõik hästi ja minuga kõik hästi ja siis on lõpuks kõik hästi. Väga tore. No vaatame praegu, et siin pannakse just järjest rõiva bisnekse pannakse kinni. Olge mausad, ega väga häid aegu siin Eestis rõivatööstusel ei ole. Teie aga laienete. Kuidas see võimalik niimoodi on? Mis teid nii eriliseks teeb, et teie pere äril läheb nii hästi? Sest et me oleme alati kuidagi olnud sellised futuristid natukene, et olla natukene nii-öelda behind the curve nagu ees. Et, kas see kostüüm su selles on natuke siis ajas ees? Tegelikult see on nüüd siid villaga pooleks mõõdu ülikond ja ma tunnen ennast selles väga, väga hästi. Me ei tea, mis see tähendab, aga kui sa ütled, siis me usume siit. Ma usun just see erilisus ja see passion, mis meil tuleb just selle egregori poolest, et me teeme perega asja ja tõesti südamega. Ja ma usun, et see, et me just laieneme, teeme rohkem Eestis asju, teeme koha peal asju. Sellist asja ei ole Euroopas kuskil, et tehakse mõõdusärgid koha peal. Jüri oli seal samas, talle me tegime kahe tunniga. Absoluutselt. Tõesti, jah. Ja. Väga hea ilus Egiptuse villane särk. Minul ei ole küll Egiptuse villas särki, ma olen siin võibolla vihke tõhku. See oli õnne särk. Ja Jüril on hästi leinud, vaata, kus see mees nüüd on oma tegema. Tänu sellele särgile. Sa oled ikka saavutanud. No ma räägin. Kõik tänu ühele särgile. Kuulge. Nüüd selle sünnipäevaga seoses ka on tulnud uus kollektsioon, Tauri Grand, kus ma tõesti tegin algusest lõpuni kollektsiooni. See on väga klassikaline, aga tõesti need kangad, detailid. Et see mees, et see on nagu fundament. Et kui mees kannab seda, see on tegelikult kõik, mis ta vajab oma riidekapis. Ja aga sünnipäevaga on meil siis selline grand festival, et teeme palju kingitusi, mõnused allahindlused, et muidugi see on meie piduaeg. Noh, ma lõpuks ikkagi saan selle särgi, jumal tänatud, aitäh kingituse eest, ma ootan seda väga pingeliselt ja ootan, et see juba lähema vahetunni jooksul tuleb. Kuule, kas sa ei karda, et sul vanemad, noh, ma ei tea, nad läksid praegu taisse, eks ole, et neil hakkab pärast igal tulevad tagasi ütlevad, et kuule Kauri, noh, tegelikult, noh, sorry, ma tahaks ikkagi töö teras teha, sest meil on nii igav lihtsalt. Tead, nad on sellised ettevõtjad, ega nad kunagi ei passi. Ta ei on selline teine kodu meie jaoks. Ja tead, nad, kuna nad on sellised ettevõtjad ja me just riietasime Jesper, Margus, Vaherit ja Aerospriti, mida mehed naistele ei räägi. Siis nemad tulid selle peale, et tead, ta ei on selline eestlaste seas populaarne Hiina uus aasta. Kutsume mehed siia, las nad teevad. Detsember 25, detsember 26, Hiina uus aastal buffeega. Teevad ühe mõnuse show eestlastele, just see uuem versioon. Okei. Eks nad on pisid, nad on hoiavad ennast... Et isegi kui puhkad, siis ikkagi teed tööd natuke ka. Muidugi. Lõpusalt, nii et ei saa aru, et tööd teed. Just, see on kõige õigem. Meil on ka enamasti niimoodi. Kuulge, te olete väga tore paar. Ma soovin teile edu. Palju õnne veelkord. Rohkeid saadatantsu. Ja igal juhul. Suur tänu veelkord.